Hola colegas, hoy en el bloque 11 en la ingeniería de diseño de sonido veremos. Número 14. Influencia en el diseño de sonido. La creación de efectos de sonido. Los software de audio permiten a los diseñadores de sonido crear efectos de sonido únicos y emocionantes. La mejora de la calidad del sonido. Los software de audio permiten a los diseñadores de sonido mejorar la calidad del sonido eliminando ruidos y errores. La creación de paisajes sonoros. Los software de audio permiten a los diseñadores de sonido crear paisajes sonoros complejos y emocionantes. Sin nada más que decir, nos vemos hasta la próxima.